Tá raíb. Tá mé seo é fásca sa teachlan agus scéala beag am gaiiste nó loch féchan an bébi go tamman sin. Iniu san sipur sin mó agus tam dríocha dúna is. Thas go leor leor isteach a cuairta bhú fátaí. Muid sin háte agus eile, stráinseir go leor freisin. Agus sin le rá stoigúil sead gáin in sna hallhargaí ní me ró chiinte. Ach, níle ní tá stamach tá gáin, mar an saura bhí anir séis go aáta, agus an tearach ní smasa ís, bhí go leor nach chuir fátaí chorinta. Bhí sé ró loch agus ró uair ag na fel méirí mórtaí bhil go tí mór an chuid chorinta. Bé fátaí aine, siad a bheith sáin na siad na sárpó mír, bhí dar aine nára tátar blasta. Beidir aine de sáring se thugain é spidgeal, sénau bheith sead aine. Bei bud a GLA víine tí gon drein an daun an sin be anna tí ce am gáil agus seaán be goréiteach agus spé se an. Máta se be cuaú fatta agus glasrí fer se bheits na fatí géaltas níhe se bhád atarlú bei glasrí go leor a fálinn sé agus glasrí me agus bethe me orgánach an nó agus blasta agus ceart. So, Má se vi ge a glasrí tar ein spejal sáin se hugain ar te me leiim agus sskoils a víine tí an droin an da. Grumagai.